Malawi Today. Lero ndadzuka munthu wamantha kwambiri, ofoka mthupi mwanga. Ndili ndi mantha aakulu poona zimene zikuwachitikira anthu osauka muno m'Malawi. Ndipo ndaziwiratu kunena kuti inoyo yakwananso pano nthawi yonena kuti ife anthu osauka tiyambe kuzilirira tokha. Ife anthu osauka tikhale ndi mtima osadalira wina aliyense. Zafika pa saizi yonena kuti kuno ku Malawi ifeyo anthu osauka tizingozifera ngati nkhumba, ndiponso mwina nkhumbayo ili bwino. Zaoneka kunena kuti ku Malawi kuno tikanakhala kuti timaziwa, bwenzi pano titampempha Mulungu kuti ife tisakhale anthu koma tikhale ng'ombe, chifukwa ng'ombe ndiye ndizofunikira kwambiri muno m'Malawi. Poona mavuto amene alipo kuno ku Malawi, ine ndinkaona ngati president wa dziko lino pochoka kunja uko kumene anapitako anayenera kulandira kaye ripoti la kuno kumuzi, chifukwa kholotu la nzeru likachoka kupita kwina kwake nkuwasiya ana, pobwerera amafika kaye ndikufunsa kuti pakhomo pano munasalapo bwanji. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti awa amatchedwa ma advisors, komanso masiku ano tili ndi global village, tikukhala mu global village, aliyense akuziwa zimene zikuchitika. Kumene anali ku Chinako anauzidwa kale kunena kuti tsopano kumuzi kunjala yafikapo, anthu afikapo kudya chiteze. Ine ndimaona ngati nthawi inali yoyitanisa emergency meeting ya ma DC onse a ma district onse okhuzana ndi za disaster, onse okhuzana ma stakeholders, kuyitanizana pamodzi ndikuona mmene ilili njala muno m'Malawi. Koma lero president ndi president ndithu kunyamuka ulendo kumakaona ng'ombe, ulendo kumakasegulira magesi okuti akhoza kusegulira director wa ku Escom konko magesi. Nkhani yake ndi ya ndale basi, kufuna kuti ati akhale ndi mavoti 2025. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti pakali panopa anthu akuchita kufa ndi njala. Ndili ndi mzanga wina wakumachinga kuliwonde, wandiyimbira foni kupempha ufa, kunena kuti ine sine MP, ine sine kansala, koma ndikanapeza ufa wokha ndikananyamuka nawo ndikapereke ufa kwa anthu. Anthu akuchita kufa, kumafa, kumaona ana akumwalira ndi njala, yeti tili ndi boma, tili ndi president amene alibe chidwi ndi anthu ake, amene sakudziwa kunena kuti kuli kudera kwina kumachinga, dera lina kumangochi, kunsanje, kuchikwawa konko kumene anapitako, anthu akufa ndi njala. No wonder dzulo lija misonkhano yanu yoyimayima anthu akangokuyang'anani kumangokutcherani nkhongo, kumanena kuti kodi ameneyi ndi ndani? Ena kumauzana kuti ati ndi president wabwera kuzatani, mmene wakuliramo ndithu kumasegulira magesi, magesi okuti akanakhoza kusegulira mwina PS, ndiponso PS wakula kwambiri, akanakhoza kuzasegulira wina aliyense. Anti ndizomvetsa chisoni kwambiri mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi, kumakhala ndi atsogoleri amene akungoyang'ana voti basi. Ndipo iwe ndi ine timafunika nthawi ya voti. Apa zaoneka, akanakhala kuti linali kale lija akufunafuna upresident, kumachinga uku anthu akudya chitezeku, kumulanje anthu akuvutikaku, kuchitipa kumene anthu akumwaliraku, akanakhala atapitako kale. Koma popeza voti tinampasa kale, panopa analemera, panopa sakuzindikiranso zokuti mwina olo pa chinsapo pompa, olo pa 23 kapena kwa tambalale anthu akufako ndi njala, mankhwala muzipatala mulibe, zimenezo sangaziziwe chifukwa panopa ali mwamba kwambiri, akuuluka ndi sipidi imenenso sangaganizire zokuti kunja kuno Amalawi akuzunzika. Iyi ni nthawi yonena kuti mabungwe komanso ma individuals tiye tigwirane manja. Komanso ife a Malawi First takonza ndithu programu imene tilengeze kuchokera mawa, kunena kuti anthu azipereka ndalama kuzera kwa treasurer athu, tigule ufa, tipemphe mabungwe tikapereke chakudya chimenechi kwa anthu osauka, makamaka amene akufa ndi njala kumachinga kumene anthu afika pokudya chiteze ndikumachiphika chiteze chija. Kumvesa chisoni, ana akazuka Akulephera kudya phalala, kulephera kupita ku sukulu, kumangoyang'anizana ndi makolo awo. Kodi sawana mukufuna anthu akathandize ndani? Mukufuna akathandize Bakili Muluzi? Bakili Muluzi tu anachita retire. Mtima wake wokonda anthu musautenge for granted. Mukufuna akathandize ndani? Akathandize Joyce Banda? Mtima wake wokonda anthu akathandize iyeyo? Inu aboma mulipo. Kodi anthu amenewa akapita kukathandiza, sipachaso mmayitembenuza nkhani ija ndikukhala yandale? But the truth of the matter is, Amalawi akuzunzika kwambiri, not only kumachinga koma ziko lonse. Amalawi kuli njala yoopsa, njala. Nthawi ino inali yoyitana NFRA, ADMARC, anzathu aona za disaster, ndikukhala pamodzi ngati ziko ndikuona kuti chimene chikufunika ku mtundu wathu wa Amalawi ndi chani. Koma lero kuli zii, president okhala ngati sali muzikomo, chimene akuziwa ndikupanga ma allowance basi. Ku South Africa pompa, pa South Africa pa, anthu akuzunzika, anthu akugwidwa pakati pa usiku, kumabwezedwa, kumabwera kuno ku Malawi. Koma kumene koko tili ndi Home Affairs, palibe china chilichonse, olo kungolengeza pa Zodiak olo pa MBC yanu iyi munayitenga kukhala MCP radio iyi, kungolengeza kunena kuti boma la Malawi likukambirana ndi dziko la ku South Africa kuti chabwino, anthu athu inde abwerere, koma apase mpata wakuti angolongeza katundu wawo, matero awo ana alongeze bwinobwino, azabwere siku lakuti lakuti. Koma kulizi, chimene mukuziwa inu ndikuba. Olo mabungwe atapereka chithandizo motani, chimene timaziwa ife ndikuba. Uku kubalaka, uku kubalaka, uku kubalaka, uku mukuba kokoopsa. Kubalaka, district ya Balaka, azungu abwera kumene koko, akuperekako chithandizo a World Bank zomanga matoileti m'masukulu. Leroli anthu aja anafuna kuti munthu wakumuzi akamange sukuluyo apeze kangachepe, koma inu aku district council ya Balaka mukuzuza anthu. Ma contractors ayimba mafoni, akuzunzika koopsa. Kumaliza zimbuzi zokuti ana akhale ndi ukhondo, aziuza zimbuzi zabwino, makamaka a girl child, inu mukutenga ndalama ziya kumaba. Kaye omvesa chisoni kwambiri kuno ku Malawi wina ndi mphunzisi. Kutereko dzulo lija iye uja atapita kuchikwawa kuja, anakakhala ndi meeting ndi mapeya, ma headmasters, meeting yowauza zake zosamveka bwino, kuwapasanso ndalama enawonso ndikuperewera. Cholinga ati amafuna kuti ati aoneke abwino malinga ndi zisankho zikubwerazi. Ngati kuli munthu wina amene amandimvesa ine chisoni ndi mphunzisi. Maziphunzisi ndinu anthu omvesa chisoni, amene ma salary anu ndi ochepa, amene palibe chimene mukunjoya muziko muno. Ndi awanso apangisa kunena kuti ati pakale panopa muzikhala ndi license yophunzisira. Chi license icho mukachitumizira ndalama, pakana panopa sichikubwera. Mwezi uno, ngati nsakulakusa, ndi wa 9, ma certificate osakubwera, koma ndalamacho chiperekereni. Ndipo inu ndi amene mmakhala pasogolo, maziphunzisi, kumabera zisankho. Ndi inu tummauzidwa zochitacha. Ndipo inuyo maziphunzisi ndinu anthu otembereredwa kwambiri. Leroli munali pamene pajapo meeting ndi president, kumakambirana zinthu zosadziwika. Nkhani zake anakusiyirani achipani aja kuti muzikambirana zimene muti muzaberere mavoti. Kodi somano ndiye amene aja mwachosa ntchito liti? Chifukwa tu paja kumwanza, musayiwalire, mwamba kuyitanisa anthu amene anapita akupanga, akuoneka ngati akupanga za ndale. Ndiyenso tumaziphunzisi ajatu, mapeya aja akuchikwawa aja, mona ayitana ku msonkhano wa ndale. Ndiye amenewo ntchito mwachosa liti? Chifukwa izikhalatu win-win, winanso akapanga chonchi, winanso mumpange chonchi. Ndiye uja mwamuyitana kumwanza uja, ku disciplinary committee uja, ndiye mukufuna kumuchosa ntchito uja, ndiye awawa asiyana pati? Tiyeni tizipanga zinthu zokuti tisamapusisane muno m'Malawi. Ziko lisira munthu, ziko ndi la tonse, ndiponso tili mu democracy. Isakhalepo nthawi yoopsezana. Aliyense ali ndi ufulu wosankha chimene akutani, akufuna. Ndiye chenjezo langa likupita kwa inu mwaziphunzitsi ziko lonse, kunena kuti nthawi ija yokuti muoneke ngati ndinu anthu yafika, imene muti muzilandira ma 50,000, ena ma 150, ena ma 200, koma mukufuna mupereke ziko nthawi ya zisankho. Mukuyenera musamale kwambiri ndi ma meeting anu inu maziphunzitsi ndi anthu awa andale. Anthu awa ndi afiti kwambiri, anthu a satanic amene samaganizanso za welfare yanu. Tangoganizani salary yanu mmene ilili, mmene ilili salary yanu. Ndi mavuto amene mmakumana nawo ngati aku SACCO ofuna kutenga ndalama za ku banki, leroli lero akukakufunani sopano pa 11th hour ndi cholinga kuti muabere mavoti. Mukuyenera kuti mukhale anthu ochenjera kwambiri. Ndalamazo mulandire ndipo mudye ndalamazo, mulandire ndalama mudye. Anthu amene wawa ncholinga chawo akufuna kuti azunze Amalawi. Zulo ngati kwa Mkando uko, kwa Mkando anabwera amtukula pa khomo ndikumapereka ma 5000 per household, ma 3000 per household. Chikhalirecho munthu amene iyi kwawo kukasiya uku akumapereka ma 1 million. Ndiponso kwabweranso bungwe lina lotchedwa kuti Give Direct limene akumaperekanso ma 1 million ena kwa anthu akukasiya okhaokha, anthu akuKasungu, anthu aku Mchinji, anthu amuLilongwe, oti ikangotha 2 weeks, mwezi ukangotha, mu tawuni yonse ya Lilongwe mmakhala mulibe Airtel Money kapena Mpamba. Anthu akukasiya akumachita kumabwera mmatraki. Lero ndi mwano waukulu kuti mukatenge anthu akuMulanje, anthu Alomwe, anthu ena ndi ena, muzikapasa ma 5000, ma 3000. Ndi mwano waukulu kwambiri. Kuli bwinonso kungosiya, musiye zimenezozo, osamapasaso anthuwo. Bon Kalindo, the DC.